Antum jalan nggak boleh dahuluin ana. Ana dulu baru antum. Kenapa mesti buru-buru? Lihat pemimpinnya siapa. Astagfirullahalazim. Haman ya. Iya benar. Gimana mau maju kalau dikit-dikit nyender, dikit-dikit makan, dikit-dikit tidur. Iya benar. Gak mau gerak cepat. Pindah, pintar kau. Gabuk. Nanti kalau gorengan kehabisan, nangis. Ya. Beda sama antum ya? Oh, beda Wan. Apa bedanya ya? Kalau beda, antum bantu dong. Jangan santai-santai leha-leha nyender di tiang keramik. Anak raja antum, hah? Cucu cicit kerajaan Timur Tengah antum, hah? Ya sudah, gum. Tunggu apa lagi? Antum berasa pintar dari teman antum. Gum, Irman, gum. Jangan gunakan waktu antum untuk berleha-leha. Waalaikumsalam, gum, gum. Disangka waktu yang berputar di bumi ini mau nungguin orang-orang yang lama geraknya kali ya. Mimpi. Permisi Pak Tut. Monggo. Kayak layangan pedot tuh. Assalamualaikum Mbak Biba. Mbak Biba, ini boleh bawain sop. Mbak Biba makan sopnya yang bikinan bule aja. Jangan makan sop bikinannya Ratu gorengan lemes. Itu ndak enak, Mbak Biba kadang keasinan loh Mbak Biba. Wi, lu ngomong apa? Sembarangan aja lu. Kalau masakan gua nggak enak, laki gua kagak sayang sama gua. Cerikis, apa? Nah, apa lu? Mbak Biba, Assalamualaikum Mbak Biba. Waalaikumsalam. Situ masih di sini. Iya. Kan lagi nemenin Habibah yang lagi sakit. Emang kenapa? Pulang. Biar Mbak Biba saya yang temenin. Nggak usah, saya aja nemenin kok situ yang repot. Saya ndak repot. Malah saya takutnya situ yang repot. Situ kan ada kerjaan lain. Mendingan pulang. Biar Mbak Biba saya yang jaga. Saya ini kan calon tantenya Mbak Biba. Jadi saya berkewajiban untuk menjaga Mbak Biba. Maaf ya, Bu. Saya masih muda. Jangan sembarangan manggil ibu. Iya kan Pak Tur? Pak, turun. Masa? Kok mukanya tua? Maaf ya Mbak, malam ini biar saya yang jagain Habibah. Jadi itu nggak usah repot-repot ya. Sekali lagi dengerin saya ngomong. Mendingan situ pulang. Di sini nggak boleh sembarangan nginep. Apa sih Pak? Ini kita ambil dari sini, kalau nggak dari sini lepas lagi nih. Emang nggak baca itu? Tamu 1 kali 24 jam harap lapor RT RW. Semua ada aturannya, nggak boleh asal. Siapa yang larang dia menginap situ? Dia nemenin Habibah sakit. Emak nggak usah ikut-ikutan. Gua harus ikut, gua kesian sama Habibah. Bu. Nggak usah bangga ada yang belain. Ih, kenapa sih? Ajakin ribut aja. Udah, balik aja bawa tuh sop. Nggak usah repot-repot. Makasih ya. Malu, malu. Udah gitu doang. Udah, Udah mau baca pantun lagi. agak. Saya pulang nih, saya pulang. Pulang udah sambil jagain lu. Apa? Ngapa lu? Permisi Pak Tur. Lihat terus lihat. Oh, emang bener-bener nih bapak. Terus mata tuh liatin tuh. Mau ngopi? Aku orang malu-malu. Oh, nggak boleh nggak bibi emang bapak genit udah tua. Panas tuh. Mbak Awan. Kita nanti keliling lagi bawa kotak amalnya, Wan. Tak dulu. Bagaimana? Jadi kita keliling lagi bawa kotak amalnya. Buk, menurut antum perlu nggak ditanya pertanyaannya? Kagak perluan kayak begitu mah. Mubazir nggak pertanyaannya? Mubazir banget, Wan. Yang udah jelas jawabannya bukan? Ah, Aduh, kira-kira kapan pintarnya ini? tahu kagak pinter-pinter ente. Sama sama antum. Antum juga kapan pintarnya? Antum berdua jangan suka kasih pertanyaan yang mubazir. Di mana pertanyaan itu sudah jelas jawabannya. Itu sudah menjadi kewajiban kita. Iya, Wan. Oh, mau? Bilang dong. Anda nggak mungkin tega ngelihat antum berdua ngiler. Pegang satu-satu. Nah, ya. Cukup nggak tuh? Hah? Biar mantap ya. Nah, nih. Jadi masing-masing dua-dua. Nah. Kun, mau gorengan kan? Iya, Wan. Pakai cabai dulu biar ajib. Hah? Biar lengkap. Gorengan tanpa cabai ibarat taman tanpa kembang. Kalau sudah makan cabainya baru. Man, bagi dua, Man. Man, bagi dua, Man. Hei, jangan rebutan. Apa-apa berebut, apa-apa berebut, apa-apa jahat, apa-apa jahat. Bagi rata. Man, bagi rata, Man. Ini pedes bener, Man. Pedesan, Man. Aneh, Man. Allah, Man. Ente kagak kasih nama aneh, Man. Ini, Man. Ini, Man. Minuman di plastik kan ada dua sudut. Satu. Dihabisin, Man. Satu, satu. Man, dihabisin. Satu lagi yang satu. Ini. Antum jalan nggak boleh dahuluin Ana. Ana dulu baru antum. Kenapa mesti buru-buru? Lihat pemimpinnya siapa. Astagfirullahalazim. Boleh? Loh, masih di sini toh? Bulek tadi udah keluar. Bulek tambah kesel. Kenapa, Bulek? Bulek pikir di dunia ini orang yang paling menyebalkan tuh cuman istrinya Pak Dur. Ternyata bertambah lagi satu tokoh antagonis di sini. Siapa toh, Bulek? Itu loh, orang yang di pasar. Loh, orang yang di pasar kan banyak toh. Itu loh ibu-ibu yang namanya tuh inisialnya ANI. Oh, alah Bu Ani. Nggak usah nyebutin namanya. Di rumah ini bertambah satu peraturan baru. Tidak boleh ada yang menyebut nama Bu Ani, Bu Ani, Bu Ani, Bu Ani, dan Bu Ani. Lah, iku barusan apa? Ini contoh. Oke, boleh. Boleh nggak suka sama wanita itu. Kelihatan banget, Nduk. Dia tuh nyari-nyari perhatian sama Habibah, apalagi sama Pak Yusuf. Boleh nggak suka sama orang yang caper. Nggak usah batin. Apa pernah bule itu mengemis perhatian dari orang? Bule itu bukan orang yang caper. Bule itu berprinsip biarkan cinta itu datang sendiri, mengalir. Nggak usah dipaksa, apalagi sampai nyari-nyari perhatian. Titip. Bule mau ke kamar, nggak mungkin ke kamar bawa sop. Kamu gantiin bule di sini. Nggak usah cerikis. Bule, sopnya Yanti taruh meja ya. Jangan. lagi, Bu Le.